Oh, jangan tambah cabangnya. Di luar Salaman boleh Pak, izin Pak, Presiden Seken. Terima kasih. Majlis menjemput dan mempersilakan Tuan Yang Terutama Tito Karnavian, Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia, dan Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution bin Ismail, Menteri Dalam Negeri Malaysia, untuk menyempurnakan majlis. Majlis mempersilakan. Ribuan terima kasih diucapkan. Seterusnya, majlis menjemput dan mempersilakan Tuan Yang Terutama Zulkifli Hassan, Menteri Perdagangan Republik Indonesia, dan Yang Berhormat Senator Tengku Datuk Seri Utama Zafrul bin Tengku Abdul Aziz, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Malaysia, untuk menyempurnakan pertukaran perjanjian antara Kerajaan Republik Indonesia dan Kerajaan Malaysia mengenai perdagangan sempadan. Majlis mempersilakan. Terima kasih diucapkan. Majlis seterusnya menjemput Puan Yang Terutama Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, dan Yang Berhormat Datuk Seri Diraja Dr. Zamri Abdul Kadir, Menteri Luar Negeri Malaysia, untuk menyempurnakan pertukaran dua instrumen. Ia akan dimulakan dengan Treaty Pembatasan Sempadan Maritim antara Malaysia dan Indonesia di kawasan paling selatan Selat Melaka. Seterusnya, Treaty Pembatasan Sempadan Maritim di Laut Sulawesi.
Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Seterusnya, majlis menjemput dan mempersilakan Tuan Yang Terutama Bahlil Lahadalia, Menteri Pelaburan Republik Indonesia, dan Yang Berhormat Senator Tengku Datuk Seri Utama Zafrul bin Tengku Abdul Aziz, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Malaysia, bagi menyempurnakan pertukaran memorandum persefahaman antara Kerajaan Republik Indonesia dan Kerajaan Malaysia mengenai kerjasama promosi pelaburan. Majlis merakamkan ribuan terima kasih. Akhir sekali, bagi menyempurnakan pertukaran memorandum kerjasama antara Kerajaan Republik Indonesia dan Kerajaan Malaysia dalam pengiktirafan bersama pensijilan halal bagi produk domestik, majlis menjemput Tuan Yang Terutama Muhammad Akil Irham, Pengerusi Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal Republik Indonesia, dan Yang Berbahagia Datuk Hajah Hakimah binti Muhammad Yusof, Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Dipersilakan. Ribuan terima kasih diucapkan. Dengan ini berakhirlah majlis pertukaran instrumen dua hala antara Republik Indonesia dan Malaysia. Seterusnya, sesi sidang akhbar bersama kini bermula. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, selaku tuan rumah untuk memulakan sesi sidang akhbar. Dipersilakan, Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Rakan sahabat sejati Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi. Mana Perdana Menteri, Menteri-Menteri Indonesia dan Malaysia dan saudara Indonesia. Saya tidak mau anggap ini sebagai lawatan kerja biasa ataupun hubungan dua hala biasa. Kerana saya anggap Presiden Jokowi dan rakan-rakan Indonesia bisa saya ungkapkan tadi sebagai sahabat sejati. Dan perundingan kita itu perundingan keluarga, sahabat. Ini terbukti Bapak Presiden bahawa dalam sejarah hubungan dua hala mana-mana negara di dunia dalam pengalaman kita, peningkatan kerjasama dan persefahaman dalam masa yang singkat ini luar biasa. Dalam antaranya beberapa memorandum persefahaman. Selain itu, bidang kerjasama antara Polis Diraja Malaysia dan Polis Indonesia, Menteri Pertahanan Indonesia dan yang walaupun tidak tercatat dalam tetapi kerjasama hala itu sampai ke tahap yang sangat membanggakan dan akan memberi faedah dan manfaat bukan sahaja kepada pemerintah dan kerajaan tapi kepada rakyat Malaysia dan umpamanya kalau kita teliti beberapa perjanjian hari dalam pertemuan saya di Bogor, saya fikir di Solo, Bapak Presiden dengan cara santai beritahu saya, Anwar, runding ini sudah puluhan tahun atasan tak mampu diselesaikan. Jadi komitmen Presiden sangat jelas. Sebab itu pengarahan kita ini dan sambut baik terutama dua di luar, satu jalur keras, satu jalur sederhana. Itu sangat akrab dan memudahkan dan saya bangga dengan pimpinan dua-dua hari ini. Akan kita dapat selesaikan
satu isu yang telah kita gunding selama berpuluh tahun. Dan hari ini kita saksikan ada yang soal kecil yang akan kita putuskan mengikut instruksi Bapak Presiden Jun tahun depan. Kok saya pun diberi instruksi sekali gitu. Kemudian yang dari segi perdagangan dan pelaburan itu penting. Sebab itu kita berikan penumpuan yang lebih dalam nomor kesepahaman ini tentang pelaburan langsung asing, pelaburan di padat yang dipermudahkan. Beberapa keputusan itu dilaksanakan, masuk soal pekerja DKI dan juga soal sempadan, karena cara kita mendukung ibu negara Indonesia Kalimantan ialah untuk memperkukuh pembangunan di sempadan. Dan kembalinya saya dari Indonesia dalam belanja wanita ini, kita butuhkan 1 bilion untuk mengukuhkan beberapa badan kanun dan juga imigrasi, custom di sempadan, termasuk juga jalan, infrastruktur, prasarana asas. Ini setelah cara kita memberi dukungan dan sokongan kepada Indonesia dalam rangka membina ibu kota. Yang lain itu adalah pembatasan sempadan darat dan maritim seperti kita dah beritahu tadi. Kerjasama ekonomi meningkat, tapi ada satu aspek yang Presiden Jokowi agak tekankan dengan begitu tegas. G7 dan beberapa forum antarabangsa lain untuk menjaga dan melihara kepentingan perusahaan dagang kita, pengeluaran kelapa sawit bukan saja untuk syarikat besar tapi juga untuk kebun kecil, dan kita sambut dengan baik dan saya ucap tahniah dan kedua-dua menteri dalam rapat Eropah telah pertama kalinya satu suara Indonesia Malaysia menyuarakan pertahankan kepentingan kelapa sawit. Dan saya akui walaupun kita ambil inisiatif untuk ikhtiar ini, tapi Pak yang memimpin ini dan mengambil satu sikap tegas forum antarabangsa, sehingga akan saya beritahu tadi Perdana Menteri Netherlands dalam gurau agar saya Anwar terlibat dalam kartel baru. Saya mula tak dapat tangkap sebenarnya. Istilah kartel itu digunakan juga oleh Bapak Presiden dalam pertemuan G7 untuk pertahankan kepentingan ekonomi negara dan rakyat. Jadi yang lain-lain itu macam isu sempadan, termasuk jerebu kerjasamanya, peningkatan soal kebudayaan, pendidikan, kegiatan dakwah yang sederhana, pemahaman Islam amalkan di Indonesia yang boleh kita manfaatkan. Itu semua insya-Allah kita akan teruskan kerana ini memberi makna persahabatan dan kerjasama yang akrab. Jadi acara Presiden Jokowi hari ini itu luar biasa. Santai terus. Kita mau ke mana? Mau ke joget, mau baru. Oh, saya kata ini presiden. Jadi kita persulitkan juga kita ini soal. Tapi itulah sosok Presiden Indonesia ini. Selain ke Istana Negara petang nanti dan Menteri Perdana, pilihannya masih terus ke Medan Rakyat Lain di Kuala Lumpur. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih bagi pihak Azizah dan keluarga, Bapak dan Ibu ini, dan saya harap ada Presiden atau sesudahnya Bapak tetap keluarga dan sahabat kami yang anggap biasa seperti mana Bapak anggap kami ada terperosok di penjara atau keluar,
itu masih sahabat sejati. Terima kasih. Terima kasih Yang Amat Berhormat Datuk Seri. Majlis seterusnya menjemput Tuan Yang Terutama Bapak Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakak saya, sahabat baik saya, Yang Mulia Datuk Sri Ari, merupakan kehormatan bagi saya dan delegasi kunjung Malaysia membalas kunjungan Ibrahim ke Indonesia pada bulan Januari. Tadi sudah banyak disampaikan oleh Datuk Anwar. Yang pertama, saya menyambut baik penyelesaian negosiasi atas laut teritorial di Laut Sulawesi di Selat Malaka bagian selatan setelah 18 tahun proses negosiasi. 18 tahun bisa diselesaikan, alhamdulillah. Sri Ibrahim yang bekerja para menteri. Saya juga berharap negosiasi perbatasan lainnya, termasuk di darat, Bade, kemudian Sinapat selesai, juga bisa segera diselesaikan. Mumpung Perdana Menterinya masih Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan di Indonesia Presidennya masih Jokowi. Saya juga menyambut baik penyelesaian MOU untuk Border Crossing Agreement, Border Trade Agreement, dan juga sertifikasi halal, dan juga kerjasama promosi investasi. Kemudian yang kedua, mengenai perlindungan pekerja migran Indonesia, saya sangat menghargai sekali komitmen Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memperkuat perlindungan PMI Indonesia dan juga penegakan hukum yang adil bagi para pekerja Indonesia. Dan juga saya dan Pak Anwar sepakat untuk membentuk mekanisme khusus bilateral untuk menyelesaikan masalah-masalah pekerja migran Indonesia. Saya juga mendorong Community Learning Center di Semenanjung segera diwujudkan, dan juga WNI yang ada di depo imigrasi juga bisa segera dipulangkan, serta one channel system harus dioptimalkan. Yang ketiga, terkait dengan kolaborasi untuk melawan diskriminasi kelapa sawit dan juga komoditas lainnya. Saya sangat menghargai baru-baru ini dilakukan joint mission Indonesia-Malaysia ke Brussels, dan kolaborasi semacam ini harus terus diperkuat. Jangan sampai komoditas yang dihasilkan oleh Malaysia, oleh Indonesia, didiskriminasi di negara lain. Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan. Terima kasih sekali lagi atas keramah tamahan dan penyambutan dari Yang Mulia Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada kami dan delegasi. Terima kasih Pak Anwar, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang Terutama.